Assalawma áleykum, Ámiwdárya TV kanalınıń ıqlasbentleri. Men ózimdi tanıstırsam, Nókisten Islam Uzaqbergenov bolaman. Men sizlerge házir qolımnan kelgenshe qaraqalpaq xalqınıń shayırı Ibrayım Yusupov Qaharman atamızdıń qálemine tiyisli «Bul dúnyaǵa kelgen bolma» degen qosıǵın qoldan kelgenshe aytıp beremen. Iǵbalıń oyanıp, baxtıń janbasa, yalǵanshı dúnyaǵa kelgen boldı ma? Iǵbalıń oyanıp, baxtıń janbasa, yalǵanshı dúnyaǵa kelgen boldı ma? Íshqı salında miyriń qanbasa, muhabbat baǵına kirgen boldı ma? Íshqı salında miyriń qanbasa, muhabbat baǵına-aw kirgen boldı ma? Shaǵlap Quday qosqan qos dawrıń menen, qádirin biler qálem qashlawrıń menen. Shaǵlap Quday qosqan qos dawrıń menen, qádirin biler qálem qashlawrıń menen. Shaǵal máslik qurmay doslawrıń menen, bes kúnlik dáwrandı súrgen boldı ma? Shaǵal máslik qurmay doslawrıń menen, bes kúnlik dáwrandı súrgen boldı ma? Gúl ıshqında kúymek búlbildiń kári, ańsaǵanıń tuwǵan jerdiń báhári. Gúl ıshqında kúymek búlbildiń kári, ańsaǵanıń tuwǵan jerdiń báhári. Ádira qalsın arzıw-ármannıń bári, jat jurtta túsime engen boldı ma? Ádira qalsın arzıw-ármannıń bári, jat jurtta túsime engen boldı ma? Shaǵlap Quday qosqan qos dawrıń menen, qádirin biler qálem qashlawrıń menen. Shaǵlap Quday qosqan qos dawrıń menen, qádirin biler qálem qashlawrıń menen. Shaǵal máslik qurmay doslawrıń menen, bes kúnlik dáwrandı súrgen boldı ma? Shaǵal máslik qurmay doslawrıń menen, bes kúnlik dáwrandı súrgen boldı ma? Qanatı suw bolǵan súylendey mısal, jasıń qaytsa shalqıp ushalmas qıyal. Qanatı suw bolǵan súylendey mısal, jasıń qaytsa shalqıp ushalmas qıyal. Qábirińniń basında bir jaqsı hayal jılap qalmaǵan soń ólgen boldı ma? Qábirińniń basında bir jaqsı hayal jılap qalmaǵan soń ólgen boldı ma? Yalǵanshı dúnyaǵa kelgen boldı ma? Guitar version. Men ózim sol Ibrayım aǵa Yusupov Qaharman atamızdıń qosıqların súyip atqaraman, qattıǵa jaqsı kóremen. Sonıń jáne bir qosıǵın aytıp bersem. Qıyqıwlap quslar taǵı sap tartıp baratır ma-aw. Qıyqıwlap quslar taǵı sap tartıp baratır ma-aw. Ketkendey jaslıq shaǵım ǵazlardıń qanatında-aw. Ketkendey jaslıq shaǵım ǵazlardıń qanatında. Kóklemde keler qaytıp bul quslar baratırǵan, jaslıqsha kelmes qaytıp, bul solay jaratılǵan. Súyiklim, qayǵılanbań, jıllarǵa ara-tura-aw, ǵam Ǵam-qayǵı ketsin bári ǵazlardıń qanatında. Ǵam-qayǵı ketsin bári ǵazlardıń qanatında. Ekewimiz kóp otırǵan suwlardıń jaǵasında, ekewimiz kóp qıdırǵan tallardıń sayasında ushırattım ulıńızdı qız benen baratırǵan. Kózleri mendey emes ǵazlardıń qanatında. Kózleri mendey emes ǵazlardıń qanatında. Qıyqıwlap quslar taǵı sap tartıp baratır-aw, ketkendey jaslıq shaǵım ǵazlardıń qanatında. Ketkendey jaslıq shaǵım ǵazlardıń qanatında. Ǵazlardıń qanatında. Guitar version. Jáne bir qosıqtı, xalqımız súyip tıńlaytuǵın qosıqtı, «Muhabbatıńnan» qosıǵımdı atqarıp beremiz qoldan kelgenshe. Men seni meńzetip bir sárwi talǵa saz shertip otırsam sáhárde, tańda, shın ashıǵıń bolsam, kewlimdi ańlap, bir jasap qalarman muhabbatıńnan. Shın ashıǵıń bolsam, kewlimdi ańlap, bir jasap qalarman muhabbatıńnan. Jaslıqtıń jáwlanı jasar oyımda, ájayıp ármanlar tasar oyımda. Sol gezlesken Sárhárúzdiń boyında, kelmeseń janarman muhabbatıńnan. Sol gezlesken Sárhárúzdiń boyında, kelmeseń janarman muhabbatıńnan. Sulıw shırayıńa kózlerim talar, júrekte ıshq otı jalınday janar. Ayta almay tilimde sózlerim qalar, lal bolıp qalarman muhabbatıńnan. Ayta almay tilimde sózlerim qalar, lal bolıp qalarman muhabbatıńnan. Jaslıqtıń jáwlanı jasar oyımda, ájayıp ármanlar tasar oyımda. Sol gezlesken Sárhárúzdiń boyında, kelmeseń janarman muhabbatıńnan. Sol gezlesken zarǵa ózdiń boyında. Kelmeseń janarman muhabbatıńnan, bir jasap qalarman muhabbatıńnan. Guitar version. Jáne bir qosıǵımız boladı. Bul Qanlıkól rayonında Seytjan degen jigittiń «Sen ekenseń muhabbat» degen qosıǵın qoldan kelgenshe atqarıp beremiz. Júregime jıllı sezim oyatqan, bir elp etken samalmısań kiyatqan? Sál-sál gúldir silkindi júrekte, sulıw sezim sen ekenseń, sen ekenseń muhabbat. Sál-sál gúldir silkindi júrekte, sulıw sezim sen ekenseń, sen ekenseń muhabbat. Kópler seniń qádirińe jetpegen, kópler seni boladı dep kútpegen. Burın mende onday sezim ótpegen. Endi bilsem, sen ekenseń, sen ekenseń muhabbat. Burın mende onday sezim ótpegen. Endi bilsem, sen ekenseń, sen ekenseń muhabbat. Bir yadımda órtler shalıp ketkende, názik sezim maǵan tázim etkende, dártlerime málham tawıp bitkende, sezdim seni, sen ekenseń, sen ekenseń muhabbat. Dártlerime málham tawıp bitkende, sezdim seni, sen ekenseń, sen ekenseń muhabbat. Aqıl-huwshım tıymay yańlı qıyalday, dúnya maǵan sheksiz bolıp tuyıldı. Sol sózleriń bar deneme jayıldı. Bul dúnyada bar ekenseń, bar ekenseń, muhabbat. Sol sózleriń bar deneme jayıldı. Bul dúnyada bar ekenseń, bar ekenseń, muhabbat. Sulıw sezim, sen ekenseń, sen ekenseń, muhabbat. Endi bilsem, sen ekenseń, sen ekenseń, muhabbat. Sezdim seni, sen ekenseń, sen ekenseń, muhabbat. Bul dúnya da bar ekenseń, bar ekenseń, muhabbat. Guitar version. Endi qosıǵımız ustazımız Shıraz Nuratdinovtıń «Oylan, dostım» qosıǵınan boladı. Sol gezde jalǵız edim, aldıma óziń keldiń. Jas tolı kóziń menen súygenim óziń dediń. Sensiz maǵan ómir joq, keshirshi, keshir dediń. Júrekti eljiretti sol bir sóziń. Oylan, dostım, men ketemen, sen qalarsań. Oylan, dostım, sońınan óziń janarsań. Oylan, dostım, tek sen ushın seni dedim. Oylan, dostım, mendey dostı qaydan tabarsań? Quslarday párwaz etip, alısqa ushar edik. Ushırasıp aylı túnde, belińnen qushar edik. Muhabbat juldızların sanasıp sırlasqanda, juldızımdı tapqanǵa uqsar edim. Oylan, dostım, men ketemen, sen qalarsań. Oylan, dostım, sońınan óziń janarsań. Oylan, dostım, tek sen ushın seni dedim. Oylan, dostım, mendey dostı qaydan tabarsań? Oylan, dostım, sońınan óziń janarsań. Guitar version. Ótken kúnler qayta kelmeydi, ókingenmen payda bermeydi. Baxıtlı bol basqa jan menen, qayteyin. Ne jazdım men, janım, saǵan, qaramastan kettiń maǵan. Aylı túnniń shuwaǵında shomılıp, ne jazdım men, janım, saǵan, qaramastan kettiń maǵan. Aylı túnniń shuwaǵınday shomılıp. Shın súygenler qosılmaydı, qosılǵanmen bir bolmaydı. Táǵdir nege qatal bolǵan, o Dubay? Ne jazdım men, janım, saǵan, qaramastan kettiń maǵan. Aylı túnniń shuwaǵında shomılıp, ne jazdım men, janım, saǵan, qaramastan kettiń maǵan. Aylı túnniń shuwaǵında shomılıp. Ózge jannıń qushaǵınday erkeleyseń, kúlimdeyseń. Maǵan degen mahabbatıń solǵan ba? Ne jazdım men, janım, saǵan, qaramastan qaramastan kettiń maǵan. Aylı túnniń shuwaǵınday shomılıp, ne jazdım men, janım, saǵan? Qaramastan kettiń maǵan. Aylı túnniń shuwaǵınday shomılıp. Guitar version. Jáne de qosıqlarımız sol ustazımız Shıraz Nuratdinovtıń «Seni oylap» qosıǵı boladı. Táǵdirdiń jazǵanına bar ma sharań? Tabanım tilingendey taram-taram. Ózgemen ketkenligiń jetpegendey, toyıńa shaqırıpsań, Qayban. Ózgemen ketkenligiń jetpegendey, toyıńa shaqırıpsań, qalay baram? Sen júrseń toy toylap, men júrmen sen oylap, aǵın suwdı boylap, sen oylap. Sen júrseń toy toylap, men júrmen sen oylap, aǵın suwdı boylap, sen oylap. Jadırap jaynaydı eken kún shuwaǵı, búlbildi ańsaydı eken kewil baǵı. Qanshama umıtayın desem daǵı, báribir qıynaydı eken júrek daǵı. Qanshama umıtayın desem daǵı, báribir qıynaydı eken júrek daǵı. Sen júrseń toy toylap, men júrmen sen oylap, aǵın suwdı boylap, sen oylap. Sen júrseń toy toylap, men júrmen sen oylap, aǵın suwdı boylap, sen oylap. Bilgenler bizge baxıt tiler edi, kórgenler háwes etip júrer edi. Toyıńa qalay baram tanıǵanda, men emes, ózge menen kórem seni. Toyıńa qalay baram tanıǵanday, men emes, ózge menen kórem seni. Sen júrseń toy toylap, men júrmen sen oylap, aǵın suwdı boylap, sen oylap. Sen júrseń toy toylap, men júrmen sen oylap, aǵın suwdı boylap, sen oylap, o, sen oylap. Guitar version.